Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan ta neli ahin pen ning kangsam kardom nangpachiriklo, kardom. Karbi Anglong pen nongnap chethangklong manpeng kedo Karbi alunjir kelun theknei ase kejumenei alunsepo, lunsepo Sonjit Ronghang. Alangli penang an Karbi alunjir kelun pon dopon-iklo. Alangli kelun alunjir do-an arju-ik mepikpik lapen ke kadokave Karbi Anglong arat do-an setame alangliphan ning chingsam-ikpik. Alangli puthot non penang an Karbi alunjir akimi kelun pon dopon-ik. Alangli akimi alunjir kelun pon do-an setame lun kanarjan setame ilitum lang pon-ik long daprangpo. Tangte ilitum labangso video along chethan pon-ik sinang. Nanglitum lunsepo Sonjit Ronghang alangli kolobangso alunsepi pen kelun rapet alunjir si karju ning kachingsam-ik nangneilo comments along tok pon-ik ra pachini pon-ik tha. Alangli kelun alunjir akimi lun kanarjan keklang pon-ik daprangji lake Nesai. Nesai keklem chiteng neli, kangbat anam long long longle, arpu do-an chinghor peme, sengve karong chepangsam me. Kedam aluti jonghe meme, chechak ponji rani pen ruve, hem recho boche akai tame, kanghon ning keding ning kethe. Nangseng Alam. Nangseng alam ne chini asonte, pu-an ne seng aduk dodedetji apotlo. Nangseng alam ne chini asonte, mangmun hemanak ne detji apotlo. Barla Aruve. La barla aruve, nangkejang chimit me, bonta pini neke long nang birta keme. O Korpi. O Korpi, O Korpi, O Korpi, konatsi kedamji O Korpi. Thanthe, nangphan nangthanthe, thanji ta kemave. Simlir Apirbi. Lani sing aplipli, hanang long ansi, kaita mun ikang charji, khang mi lo pini. Kaiding pi buche ari pusi, hok pamelo pini. Hirjume. Ne seng di tanon ke, ne sarpi aphan de, tan pangching tha pu tanglo de. Seng di achor doji mene. Nanglitum kadokave aphan setame choningri pon-iklo. Neli labangso video along jongsi kapachini pon kechokche do pulote nanglitum comments along tok pon-ik ra pachini pon-ik tha lapen ke diya pon-ikpo pusi ning chethelo. Video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak video kelang pon-ik longverji aphan nelitum a-channel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethelo. Tangte pini a-video ke pu-an-ik avelo. Kardom.